Mwasuka bwanji ya Malawi nonse konse kumene muli chigawo chino cha kumamawa Pesiscom Mtanyiwa on Limpopo FM. Ndikulupirira amalawi tonse tamva kuyankhula dzulo kwa a president. Ndi anthu ambiri akhala kufunsa kunena kuti kodi Comrade Mtanyiwa mwamva speech ya president. Amalawi chikhala chodziwa. Amalawi chikhala chodziwa kuti mawu amene akuchoka mkamwa mwa Lazarus Chakwera ndi zimene ayankhula zija. I could have not waste my time ndikumamvesera zinthu zopanda phindu, palibe chimene Malawi wina aliyense apindule. Ife timayembekezera kuti choyambirira chimene atiuza Lazarus Chakwera ndikuyimisa udindo wa mkulu wa polisi, kuyimisa udindo wa mkulu wa army, kuyimisa udindo akenizikale ng'oma. Ndendi kumatuuza zonena kuti chifukwa cha maconcerns amene amalawi mukudandaula ndamva Anabelo Ntalimanja akuyeneka kuti atule pasi udindo. Koma zonse zimene zimakambidwa pamene paja mchiphimba m'maso zinali zonena kuti anakambirana. Meeting imene anali nayo ku State House ndi zimene anauza kuti mukayankhule izi. Endi ayankhula zimene zija chifukwa chonoti mabungwe ambiri angakhale mabungwe akunja ndiokhuzidwa ndi zimene akupanga a Lazarus Chakwera. Ndizomvesa chisoni kunena kuti munthu wa mtunthu amene mpaka lero anthu akumuchabe mbusa koma zoyankhula maboza okhaokha. Mu speech imene ayankhula a president palibe cha nzeru ndi chimene chayankhulidwa, ndipo anangona kutaya nthawi yawo. Nthawi imene ija ndibwezi mwina atatenga baibulo nkumawerenga. President Lazarus Chakwera, ife ndife okayikira kuti zimene mwayankhula zija mungazichite chifukwa inu milomo yanu imadziwa boza. Ndipo anthu amene amapanga ananyamula zikwanje, anthu aja ndi anu omwe aku MCP amene mmatuma. Anthu aja ndi omwe aja anyamata akuchikangawa aja mufuna mutipusise ife zimene mwakamba zulo zimene zija mchimozimozi mukanangokhala ku cabinet minister kwanuko ndikungokambirana zimene zolo kungoziyankhula mnyumba mwanu. Ola Malawi osauza chifukwa palibe chimene Malawi wapindula. Panopa Malawi akuvutika kwambiri. Dziko lili ndi njala, mafuta akusowa mdziko. Momoti mubwerese ma solution munabweresa mbwerera president. Ndikufuna ndichenjeze a MP atimuzuze. A MP atimuzuze ndikufuna ndikuchenjezeni. MP amene ndi wakuchilimba akwauza anthu kunena kuti azipitisa zokavotera ziphaso kunyumba kwake, iye azapasa 5,000. Atimuzuze ngati mukufuna kuti taitana anyamata akundilanda abwere kumeneko munene. Mu dziko limene anthu akuzunzika, ino atimuzuze ndikumafunanso kumapanganso za chinyengo. Wakutumani mumuze kuti Mtanyiwa waitulukira kuti mutipwetekesa.
tikoza kwatsegulira agalu to ayambe kuwa kuchilimba koso kuli agalu kumeneko kuchilimba koso kuli adala kadula kumeneko tikoza kwauza adala kadula amuchilimba kuti abwere kumeneko atenge zonse zimene mwagula kalezo apolisi ngati tumungathe chifukwa mdziko mwathu mulibe polisi ili mdziko mwathu ndiyosaka Ntanyiwa yosaka Boni Kalindo yosaka Pito Mutharika yosaka Mkito yosaka Gangata polisi imene ili mdziko mwathu ndi imene yoyo anthu akuchita zonyasa koma palibe chimene chikuchitika akagula zimenezi akupita nazo kuti chiyambireni sitinayambe tamvapo zonoti za mavoti anthu akugula Amalawi takhala tikukuwuzani kunena kuti anyamata MCP amaopedwa ndipo sangagwidwe amaopedwa takhala nthawi zonse tikukuwuzani kuti anyamatawa amaopedwa ndipo Lazarus Chakwera ndi wamantha sangayerekeze muona mmodzi mwa anyamatawa adala kadula anapita kumponera kukamuopseza munthu nkhani ya malo ake kukamuopseza tatiye tiyamva adala kadula Yeah, zone. You get what I'm saying? Yeah, ndukumvani bwananga. Chikuwa mkozo mwaka ngeni ya ambiri. Mwame tiru sigade. Kwa ifeyo rutuwa jwana nyage. Jabo bilo kubo tendi ya sanga ni madoro. Fiche. Inuchiwa gazina. Ifechiwa gazina. Yeah, zone. Eh. Ndakumvisani bwananga. Chanjita mwe. Ndatokoza kwa mbili. Dani. Ziko. Ndinachita mwayi nditapita kumponera ndinachita mwayi ndinakumana ndi gulu la anthu kwafunsa kuti kodi boma limeneli mukuliona bwanji zinthu zikuyenda kapena sizikuyenda tatiyeni timve kuti azimayi amene tinakumana nawo kumponera akuti chani. Ife ndifantha kuno kumponera kuno kudowa amene tili ndi madandaulo athu amene tikukumana nawo ifeyo ngati ife zika za kuno ku Malawi kuno kudowa ndifantha odandaula pa zifukwa zimene tikukumana nazo ngakhale fereleza kuno kudowa amaruza zoti tidzakugula otchipa mtengo koma panopa sifereleza otchipa mtengo sitikugula zinthu zikutivuta ivi nikukolola sitinakolola njala ili pakati pathu komanso zinthu zadula kwambiri ingakhale shuga ife ana athu anasiya kurani kumwazi chifukwa chodula kwa zinthu ngakhale ngongole za nifi amatuza zoti adzatipatsa ngongole za nifi koma ifeyo kwa ife ngati anthu apasi pawo sizinalifike anthu akungolembana akhaokha kutsogolo zinthu zimenezo zoti ifeyo sizinalifike kuteroko ifeyo tikudandaula kachifukwa chimene chichi. Kudowa kumponera kwalichadikwa kwa president kumeko odandaula wanthu odandaula ovurika zedi onthu okudowa ovurika zedi ti odesika ali kumwati sodziwaso kunoti shuga omakhara kudi
Kunoku ndi kuno kumponera kudowa ndifuna tidandaule pazifukwa zimene tikuziona ngati kuno kudowa makamaka ngati kunkhani yakudula kwa zinthu ngatinso makafereleza ifeyo kunoku amatiuza zonse kuti tidzalandira fereleza komano ferelezayo sitinalandire komanso kukwera kwa zinthu nikumene kuti pangitsa even sugar tinasiya kalekale kumwa panopa tikungomwa juice zinthu zavuta zinthu zikutivuta osati masewera ndiponso chachiwiri anthu akabwera kuti adzalangitsa msonkhano kuno kudowa kumponera boma la dowa amatipanga mwachiopsezo umatiopseza umakhangana kuti bomalo iwo adaitenga m'manja mwawo ndiponso amakhangani kuti pamalo pamene tipangira msonkhanopo ni pawo ngani kuti iwo malo onsewo ni yawo amayiwazana kuti dziko lino la Malawi ni multi-party system. Asma ya kumponera akudandaula akuti dziko lindi la multi-party system a president ino MCP akuti dziko lindi la multi-party system anthu akudowa watu ndengati munthu akudowa akudziwa kuti dziko lili multi-party system. Amalawi a president anapita kudowa, atapita kudowa kunali kuwowozedwa, ndipo anapita kusalima kunali kuwowozedwa, ndipo anapita kunchisi kunali kuwowozedwa. Osati ngati zimene tikutima ziona zulo zapita mtalika zija munthu kumaenda 7 koloko usiku, Chakwera angaende 7 koloko usiku, Chakwera angaende 7 o'clock usiku mpaka ndana genda liyala nene. Gule wa mkulu amene akhala akumpasa ndalama atapita kudowa, chifukwa chosatenga ndalama kupereka kwa gule wa mkulu. Gule wa mkulu wa Malawi anavuta kudowa, ndipo kwaoza anthu. Achakwera angokhala osamva, Achakwera angokhala tinganene kuti ndi munthu wanje amene tingaelekeze pa dziko lapansi. Koma nkhani ndionena kuti Amalawi sitikuwafunanso Achakwera, whether he like or not. Achakwera Amalawi sakukufunani, nsanje tuchitipa akukufunani ndi anthu amene mukhala nawo akukutetezaniwo.
ngani Ronald Sugar musitsa basi tuwapita mtalika mumamva bwanji anthu akamanena choncho anthu akamanena kuti zinthu zakwera ndi chakwera mumamva bwanji dziko kuliononga dziko labwinobwino lija dziko kuliononga ndi Malawi a president atapita kumeneku amangoozedwa sitikuziwa agamba makampeni kumayenda kuti kodi kumaloko kuzikhala anthu kapena magali moto pali kalata yomwe yalembedwa Malawi yalembedwa mwachinsisi ku chipani cha MCP yofuna kuwathamangisa a Richard Chimwendo Banda koma iwo wainakewo sakudziwa kanthu tapanga kafukufuku kunena kuti Achimwendo ndi amene akulamulira dziko la Malawi komanso akupotoza achakwera komano it's too late izi ndi zimene akuyankhula akuluakulu akuchipani cha MCP it's too late kukonza mavuto amene alipowa chifukwa chonoti a Richard Chimwendo amuononga kale president dzina la chipani laipa palibe chinga chitike china chilichonse ndipo Amalawi ali ndi mkwiyo sakufunanso kumamva za chakwera ndipo azikuluakulu aku MCP avomereza kunena kuti Lazarus Chakwera sakuwina 2025 nchifukwa chake akuyesesa kumapanga njira zofuna kubera chisankho zonse zikuchitika kuti mwina abwerere pa president koma nkhani ndionena kuti Amalawi ochuluka sakumfuna Chakwera mutikhulupirire Sugar mutsitsa kapena ayi fuso labwino zedi zinthu zakwera ndi chakwera Amalawi chikhawo chino chakumamawa pamene ndikuchoka pa programu ya Nkhanga Zaona ndofuna ndingothamanga mmangu ndithamangire ku road traffic ku Blantyre kumeneku malingana ndi malamulo malingana ndi mmene zimayenereka kukhalira osati malamulo omakapanga mkati mwa nyumba yayi a commissioner a Ngusalu akuzuza a polisi maalawansi amayenera kukhala ofanana koma iwo akungodya okha osawapasa anzawo malingana ndi mtolankhani wathu wali Mpopo tinalandira dandaulo ndipo tinathamangira ku Blantyre kuti tikamve ndipo Agunsalu ndi munthu wosamva chifukwa iwowa anali kuzomba ndipo anachosedwa kuzomba ndi kubwera ku Blantyre oti anthu akuzomba amanena kuti ziko mwa Ambuye munatichosera chirombo lero apolisi ku Blantyre akudandaula akunena kuti angakhale ndrama zimene amatolera ma revenue panopa zinalowa pansi chifukwa cha khalidwe ameneyi ngati dziko la Malawi likulephera kutukuka ndi misonkho yonoti zithandiza Amalawi ndi chifukwa cha mkulu ameneyi china chilichonse akungochiphangira akapasidwa transfer anapasidwa transfer kuti azipita ku Mzuzu ana mizazi zawo kunena kuti iwo akupanga za maphunziro ali ku skulu chikhalire nicho osakufuna kupita ku Mzuzuko ndi chimene amafuna akakhala pamalo asamagwire ntchito ndi anthu akalekale amafuna
mwina azigwira ndi anthu anyuwani cholinga asamatulukire mafilimu awo. Nde akomishona angunsalu khalidwe lanu loyipa mulisiye. Apolisi ku Blantyre akukudandaulani. Ifetu timangotumiziridwa mautenga kuti kuno zili mwakuti ulusani mwina munthu uyi asintha. Koma zikusonzodi kusintha palibe. Ndipo mukumagwirisa ntchito anthu mwankhaza. Ndipo apolisi mkulu ameneyi mungompasa dzina la Sopano cholinga mukamuona muziziwa zonota akubwera olo anthu pamalopo azidziwanso kunena kuti uyu akubwerapoyo amene yofunika timpase zina. Mkulu ameneyi apolisi aku Blantyre mukangomuona kakusika mgalimoto kumangonoti MCP yabwera. Zina la mkulu ameneyi la Sopano likale MCP nickname yake. Anthu onse oyipa mitima maina awo akhala MCP. Mulibwanja anokondwa nankoma, mulibwanja akondwa linankoma, mulibwanji ali aisa akondwa linankoma ndi a George Malemla. Tinali muchisitu kupanga kafukufuku kuti itane nani dzina la munthu uyu. Tibwere nayo imeneyi, tisungire mkute. This is Comedy Daniel on Limpopo FM. No. When he suffers a disease? No. When he eats a soup made out of poisonous mushrooms? No. A man dies when he's forgotten. Kodi mukuziwa kunena kuti kumaliro a John Tembo ena anabako ndrama zonse ndikubwera nazo pa Limpopo FM chigawo china. Ndikateronso ndapira Dale,